কালার কি কালার পাইবেন হলুদ কালার ব্ল্যাক কালার গোল্ডেন কালার ব্ল্যাক কালার জি এবার সাথে সাথে এক অরিজিনাল ব্যবহার বাংলায় বাংলা কো আছে মধ্যে করতে দিব পাওয়া যাবে ini dia harus dia benar dia like itu like orang like boleh kalau itu hormat dia itu dua hadir orang kali dia sampai laki yang satu muda sudah tu ekdam dia ada tu itu dia berhak itu hadir itu ni naga ঠিক আছে ভাই আর তেলগুলো বেশি ফাতলা তেলগুলো বেশি দিবি পুরো সময় বুঝছেন না না পুরো সময় তেলগুলো বেশি ফাতলা স্টোর আসিল তো হরমোন বেশ মাঝে দেরি ইয়ে ধরে আমরা একদম হইতে সাথে মধ্যে হল ভাইয়া বাস করে নিলেন না তোর সম না সম নেই হ খালি ইয়ে বাস করে নিলেন এই ভিডিও করে দেন Kundi kalau saya mana, mahal kan itu. Oh, ekstra story baik tu mah. Ini cuma ni kah, aku tu. Ya, arbut desain ni. Dah tu. Ini umat sendiri. Umat dekat. Ini saya mana? Ini tu gel, ini tahem mana? Ini di muda pani kalah. Belakang tu panik kalau, saya. Belakang tu panik kalau, fitur gua wajib panik kalau itu tu. Ulah online desain, jangan fitur gua halai mile wajib set mile ya, pizza mile ya. Saya $12 bayar saya. Jadi dah set mile ya, very hot. Ibuli balon, dia masih orang kalau tu dia orang bukan muda masih helah dia tu harga. Dua seri. Kita dah, ye sudah dah. Ini dia. Kita ambil nanti tisu dia, sorry, ada tisu dia. Jadi waktu bercerita aku pasal tisu sorry. Itu boleh nanti online design, betul? Online design, nanti salah sih lebih kan? Salah sih tu ada black color, gua macam mana? Macam tu ada. Aku sesuatu ni udah isya pun ada syarat masuk sekolah ini udah orang dia orang lah. Apa beliau? Apa kali bawa? Tuh beliau dah lama bazar kira bukan yang Honda. Lalu online sama boleh tu dia bertemu satu minggu dua, nanti, dua, lalu satu jangan orang sama boleh tu dia bertemu ekdam, lama tu bikin pas film, sekarang itu tu sekarang dia jauh, dua akan bertemu dan satu bertemu saya, buang kulit dia kan, jangan, ada yang bertemu na, saya ekdam kata dia hari ini last yang kali dia nak lagi, itu bahasa ini dia tu le. Sound bahasa ini dia yang berjana.
Para ফেললে নিয়ে যাইও কেমন বয়স নিবেন কি জানা কোথায় কিরকম নিবেন এদিকে আসুন